Thangthang niphai 11 arni Diphu Rongmonjir along rong arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen akejoi longle apatta keron pon ajaimek kedeng pon. Labangso amei along non amat don 3743 an atum aphan KAAC ahin pen longle apatta kejoi pen ron pon tanglo. Lapen non don 2183 atum aphanta KAAC ahin pen keron ponji aphan chesik ding si dolo pusi mei along CEM ahin pen lamthe jai pon. Labangso amei along Land and Revenue in-charge EM Amarsing Tisso, EM Ratan Teron, EM Lunsing Teron, EM Raju Tisso, MAC Richard Tokbi, MAC Sima Ronghangpi, Diphu Municipal Board Ward Commissioner Sadhana Rongpipi atum pen chenglok atum ta chetongdun.